كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ДӀадаханчу дарсехь إن وأخواتها аьлла долу иза дийцира вай. ТӀаккха хӀинца цу إن ахават церан маьӀнаш, церан маьӀнаш иштта ду: ومعنى إن وأن للتوكيد. إن, أن бохуш дерг шайн тӀечӀагӀдаран ду. لكن бохург للاستدراك, цхьа хӀума тӀекхиадаран ду. كأن бохург للتشبيه, цхьа хӀума тардаран ду. ليت бохург للتمني, цхьа хӀуманна сатийсаран ду. ТӀаккха لعل бохург للترجي, цхьа хӀумане сатийсар, والتوقع, цхьа хӀума дожа герга хилар гойтуш ду. ТӀаккха тахана вай дуьйцун дерг ظن وأخواتها. ХӀара وأما ظننت وأخواتها, أم ظننت, то есть и глагол ظن ю, и глагол просто ظننت аьлла далийна цо, то есть ас суна хетарехь аьлла долу иштта формехь далийна цо иза, мича хӀуманна тӀенисвеш далийна цо иза. Иза ظن фаӀил хила везаш хилар гойтуш. كان долчохь, масалан, كنت وأخواتها ца элира-кх цо. ХӀунда аьлча كان цунна оьшург исмий, хабарий ду. Кхузахь ظن кхунна оьшург фаӀил ду. Цундела ظننت аьлла цо. ТӀаккха ظن وظننت وأخواتها, и ظن цунна ахаваташ, цара еш йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю техь, предложенехь цара хуьйцуш дерг хӀун ду техь. فإنها تنصب المبتدأ. ХӀинца иза ظنас, цунна йижарша мубтадаъна насб дойту цара. والخبر, хабарна а насб дойту цара. Шинна а насб дойтуш ду, كانай, إنай церан санна дац. كانас, масалан, исман рафӀ дора, хабаран насб дора. إنас исман насб дора, хабаран рафӀ дора. Кхузахь шинна а насб деш ду. على أنهما مفعولان لها. И насб дар мича хӀуманна тӀедоьгӀна ду, хӀинца мубтада а, хабар а, эцу ظن а, цунна ахаваташ церан мафӀулун бихӀи ю аьлла. وهي, хӀинца и ظن وأخواتها аьлча, хӀинца цунна ахаваташа муьлш ю? ظننت, حسبت, حسبت суна моттар, خلت, то же самое, суна хетар, моьттар, زعمت, цхьа хӀума тӀечӀагӀдар, утверждать дар, رأيت, رأيت гар ду, رأيت хетар ду, считать. علمت, хаар, знать. وجدت, карадар ду цхьа хӀума. Иштта وجدت аьлчи, цхьа хӀума хетар ду. Масалан, وجدته رجلا طيبا аьлча, суна карийра и дика стаг. То есть суна хета и дика стаг боху санна ду иза. واتخذت боху лацар, избрать, брать. Масалан, Элчано ма аллара, صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا аьлла. Кхин Элчано эццахь اتخذت, لاتخذت, ас лоцур вара أبا بكر خليلا. Абу Бакр сайн халил вина, цхьаъ шух халил сайн хуьлуш хилча аьлла. ТӀаккха иштта جعلت, جعلت цхьа хӀума дар, масалан, سمعت хазар. تقول, олу, масалан, ظننت زيدا منطلقا. Суна моьттира Зайда дӀавахана. وخلت عمرا شاخصا. Суна моьттира Ӏамра хьоьжуш ву. وما أشبه ذلك, иштта цунах терниг, иштта царах тера масалш. Масалан, ظننت زيدا аьлча, زيدا. Кхузахь ظننت аьлча, ظننت, ظن فعل ماض مبني على السكون олу вай. Кхузахь вуьшта مشى مبني على الفتح. ТӀаккха مبني على الفتح эр дара вай. على الفتحة المقدرة منع من ظهورها اشتغال المحل аьлла. ХӀунда аьлча Ибн Аджуррумас фатхьан тӀехь мабни ю иза аьлла. ФиӀл мади. Делахь а, вай ма-аллара, тахана атталлина лелош дерг иштта ду, жайнешкахь тахана яздеш долу. ظننت аьлчи, فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بالضمير. ТӀаккха ту иза фаӀил ю вай, زيدا иза мафӀулун бихӀи ю вай. مفعول به أول олу вай, первый мафӀул бихӀи ю иза, первый, то есть пострадавшее лицо ю иза. منطلقا хӀара мафӀулун бихӀи сани ю, второй. Кхузахь Зайдан мунталикъан аьлча, мунталикъ иза Зайди сифат дац, иза цуьнан хьал дац иза. Кхузахь мафӀулун бихӀи сани ю иза. Цундела хӀара глаголаш занна, хьасибах, тӀаккха, хилту, заӀамту, раайту, Ӏалимту, важадту, иттахазту, жаӀалту, самиӀту, уьш дагахь латто еза и глаголаш. ЦхьаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, 10 ю уьш. ТӀаккха хилту Ӏамран шахисан аьлча. Хилту фиӀл фаӀил. Ӏамран мафӀулун бихӀи аввал, шахисан мафӀулун бихӀи сани ю вай. Масалан, занантул Хинда захибатан аьлча. Суна моьттинера Хинд дӀаяхана, масалан. СамиӀтул мударрисата къаилатан. Масалан, суна хезира мударриса олуш. Иштта кхидӀа. Цундела хӀара шиъ а, цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу шиъ даиман насб дина хуьлу. И насб хӀунда деш ду? МафӀулун бихӀи. И шиъ а мафӀул бихӀи лоруш ю. МафӀулун бихӀи аввал, мафӀулун бихӀи сани аьлла. Только хӀокху глаголашна. ХӀара вай йийцина йолу глаголашна ю кхуьш. ТӀаккха Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.